aboni bagai sing o movement bike rally khai miabang kabang mang comment follow up khai ka comment follow up khai man jaga tam luka tam ni bagai bike rally khai na rang khorosongo bai abon norok tipra sam te thangai tam ni bagai khai kabang ma akok seban movement am aje rang puisa khai man bagai movement khai ka swabik rang puisa khai no gathering e bonini rang puja thangnai bike rally bo rang puja thangnai event party ni jekono program hanka a jaga rang puja thangnai na but sini borono kaisa singsijanan bagai abono movement thungnai ayo obase bike rally sini thanjani pani bisiti song bike rally kai jaga negativity to naino mano hai komo buina na nau abo jara negative minded jara khamya wansmero bara khamya wansui thanai positive wansumaya dofani bagai ang sanam hai borono dofani bagai 0.5% samung khaine di afur nang saimane haji ground of phai leadership ngai 0.5% ground of phai samung khaidi afur saimane na tamo leadership ni dai lukuno hamjagai tidului tonani abatamo nor saimane na noni route map sini route map sing tabu oro route map ka sini north takazla high secondary school oro ni simi sing thanai jompui jala ni sing simi thanga hangkai jompui jala primary health center simi thang angke seng ayango gobind thakur lama abu isarma tanai isarma thaman pore bikram molsom simi chompongnogar simi monfort ni simi khumlungo hangka paisinai mun syndicate akte ke sung ke angwan sugo sini borong nangje ang to jehetu ang actually ang mono totally avoid khayu karon ang mono leader bomani ya ang mono tinisa ani mokol kol yang mono leader nugia phaisi tang hindi bo tabuk je aparamte thang hat thumui tongmani agi hangka hani bai bopai tongmani tabu hoite RSS ni mantro bai deliot langai or tiprasani hano da phalnai tang hamse cinta krai tong o jemon sung phaidiba sini nogo mani khuni kema khanga party chalan lai sung amon utumnya umai o hano to ja borabo muani darna gabang saimania abo to tabu santo bini to hapta kaisa porpor kaisa tragic bini change sung bini motion change bo biang jani bo jaga tong tong bolori thang haisi abani minang wanao hai borok ro boje sai tong je tipra motha jesik din tongsa bobagra jesik din tongsa tipra sor orai porai nei angkobon sanamu songo hai borok khorta khurukni ha bising ni pekak thangisa botabu saka sini thana bagi tongsu bubur thangno jepura hai borok saka thangnai apro tipra sini jinglani yakong nei